Karong adudi numidangi matamsida adumak thaimagi mayumda sangdri mayumda sumtringna adumak sangkhri amaromna thaimagi mayumdadi karong lakpa ngairi lakmandrabada makhoisu numidangi matamna thangjilakpana khomlen tuhun kanakhri mahok sagi matawgum tamyathel khullasiri numidangi matamda pali naina ahing yarekpa kholsinba thungna khoina satpado ngasisu adumak tawrami amaromdana kamdauri Tolen gi mayumdani Lucido hanagumna masado itaw tawdi ngasi nongini asiri karigumna makokado lumlum laung spasu tawi aduga muksu mamang mahada nahan makhoida laamba amuring hayba nupi ado tatna adumak uduna leirami madu mahak thoina khalludi nungtigi urakpasida amaromdana kamdauri makhoi khol thangnabadani tolhangi mayumdani ngasigi numidang sidasu Tolen ado sanging ama tawgi haidana khalami ahingi barogi pungpham ado ngaiduna leiri mahaki masanupa samjaya madi masani pa aton badri mahok sagum mangonda lai sanabagi ngangbado handaki tawkhiri samjai su khangna adumak usinadaba khangsinadaba saraga leiribani makhoigi mayumna toina lakhiba tomala su lakhiri handakta saubu leikhidabado mapana tawkhibadagi thawai mira setpo oirmani haibasi samjai di masada ising singnarami tomala dudi mayumna ngayakta fauba laiba ngamjadi mama na kaithel kakhibada mathanda laiba matamda ningsing mangjingnaba mapala thokpa sukhi yemungda ta leirami mama adasu masasina handak masanungaiti yet pa amagum tawi hairabada kaithel karabasu numina lairingaida adumak mayumda halaklami adubu karidi upai lei makhoi khullasida laitin nge maramda ahiba maiba ama hairagadi tolhan khaktani aduga thangnabada lairibasina tolen khaktani animak ase haiduna yengan se haidana lairangna fana hairabasu masanupa tomalni yaba kauba leiramdi mahaksu pai leiti mahaki tawgadaba kaithel kagadabado nungti sagi adumak karami mamaga adumak tuminarami tomala dusu ngasigi numiti mama leirangdo masada wahangkaya tatna hangaklami numidangi matamni thenglaba matamasi phauba makhoi singado ngasidi sak charamdri mama adu haujiktada sak yai thabada ngairi ngasai makhaidi mahaksu masada takhallaga wahang kayani hanglibasi singnabasu tatna phawi mahakna handak marak yumdagi hentokribasi amadi mahakaloinara masawdo maram irei laitena sikhibasida masanu pasina phataba thabak tawrubra haibgi singnabani mangonda tatna phawribasi sak thongna mamagi manaka tomaladasu phaksangama tharaga irenjana phamaga lei lairangna masani pagi maithong adu yen asumna hangaklami ibungo nangbu kari phataba thabaka tawrabageni imana nga saidigi hangbasu kari mata khumdi aina haibadi nahaki namana sawdasu maram irei leitna dumak phaigai chingaga si haidna paula ibaduni khangdri bungo laikhidra mahakna laikhidri ahing bai khoidi khudong tiba tadana bagitamak honaba haibase masana tabani se imada sengna hayo nahangna kariguma fataba thaba ama tawramba tarabasu imada hayo ima sauroi imana ne nahaki fana bagitamak honadoini lairangna hanjin masani pasi themba yaba themlabada masani pasina mamai thangda mahangna tawkhiba fataba thabak singado mari loina makhai tharakli tolhangi mafamda fataba mahai kya tamkhiba amadi tolhangi nupi makhoi ani changdan hakhibado madu fau phajena liri masigi matung amaiba tolenbu yum masida kauraga hatnabagi thaurang tawkhibado mamana mapamda laikhringai madu bisu mayek simeliramni upai leiti haujikti tomalado mamada wariyadu tamna mapi irasin masadu nikpa ama yauri aduga adumak o khongwei kapsari mama su kari gumbada yamna saungningi masana tawriba fataba thabak kaya asi aduga muksu masani phana fatrabasu masabu nungsiba haibasidi mama khuding makki gul oibana lairang su masani pa tomalasi asoi angam yakho ninglamdi lairangna aduk fatraba thabak singaduri nahakti karigino nama amalai haina khangna tawriya mayamado yum masida nakhoina tawhiba fataba mayamaduda ngasidi yum masigi akoibada fataba laina sakta adun leiri madugi maramna oireko nahangna tolhana madi amaiba tolen haidna
ama leibado makhoi animak kauraga yangansi haibada sikhang khanghai yadribado phai nangna tawbana nangna phangjaba tabani aishu namani haidena nasana tawjaraba thabak adudi aina kokpiba sungambana ti asi hairaga leirang masado asauba amaga loinena sak thonglibado makha chatharaga domak thonglamni tomaldi upai leiti mamada amungamuksu upai leitena ima ahaiba maiba amatang thiraga yum masida kari tawri ingkhola sige koibada kari kari sathokli haibado munna amuktang yengansi masana haibado leirangdi thoina sangdri tamkhriba pausing aduna asau khami mahauduna adumak prok prok saklaga leiri makhata na masato maldasu numidangi matamoibana sai thangbasu ngamlamdi amaromdana kamdawri tolen amadi sana zawbado sangan saraga adumak potharaga laijarami hayeng oina salagi haidana tolena su lepchakhrabani asumna lairingai numidangi pung taraga tarakpa matamasida ikhang khangaudna yamna angakpa nupi amagi khonjel amakhak taraklami mang oi ha oini amai sana zawbana tarak lebasi asumna kawrak libani o moi paba tabi bro tarabadi thong siamuk thango si numidanga oibani mapalda koina leibasi nungaiti thong siamuk thango aila e asumna matoina kawrak labada ningaidana tumla masana zawudasu mikap thoglai tolendi adumak masado wabaga tungkhibana kari mata tabanati sana zawudo singnaba amaga loina mamang thongadu hangdu e he hangdokpada mahaki matam koina mayomase thadoklam mapanam namda laikhraba mahaki nupi purnima da oirami makhutasu letter thaumayam ngana thali purnima su samjai throkpa ubada moi baba ai yum masida leirege hadana laklabani nang aibudi warauganuko numidangi matamasida ngasidi ai yumdi yamna saningi nangi nasakse yamna uning manna laklabani isa kanamata su hairamdi ngasidagidi ai yum masida nang kalaiminaraga tabani nang aibu warauganuko aina soikhilan khiba kaya yawrabasu nahang ngakpiyo asumna sana zawbagi pasida sungtha thajarudaba mahaki nupi asi mayumda halaklabasida mahaksu haraubda amuktoiba loikhri tasengnamakti mahakna mamangi matamda fataba thabak khara tawrubaduna mahaksi mina laina yangsenba haibado oirabani adubu hantak tolena lai taikhibada mahaki mina laina yangsenbadusu pungko kokhri asum tawna sana zawdo mahaki nupi purnima aduga loinana yemung tamna sangai numidangi matamna thengsilakpana khomlin tukun tankhri ahingi pung baro tarakpa matamdani amaiba tolanado tumlamadagi mikap phatlauna tholai masana adumak haudongaruba naidana gyan tan hogolaklami aduga mapal tamna tholai mapal thoklakpasida yumasigia koibada koyeng yengi aduga panthadabi makhoigi mamang sangoyadu tamna laklami mamang sangoyasida tomalgi thawai mirilado amuk hana phajinduna thamkhibani haugzikti mahak laklabada thawai mirilado amuk toiba loiri maka fongalai tolana thawai mirilado buyeng asumna hairaklammi e thawai miril ngasi nahak aroiba sanging ama tawgadabani nahak satlu nahaki hakchang oiba taibang hakchang aduda nahangna sanggadabani irai laini hektamak yum aduda sangba yaragani lining do sanami yado yumda laitabani aduga nahaki taibang hakchang oiribaduda thawai miril mari yauribado madu singthoklaga purakadabani taibang hakchang oiriba mahak ado asibage khayata soro laktuna singo asibo hengadabani hangna ngakadabani ko asuna wahai kya se haibaga loinana mahaki masildasu khangja haijaba lashon kaya shu solaklami asumna tawrakpadagi tomalgi thawai miriladasu panthadana adumak tomal hoigi mayum tamna nungsikki mamang thaduna paikhri haugzikti tomal hoigi mayum madu yausilakli panthadana thawai mirilado yum madugi sajilgi ahobada lisenkhri mama masadasu sak sabato khiba koiri sak tokpaga adumak khomlen tungun tankrabani thawai mirilado para paisilai aduga mama masana tumlibadu ngasidi kangkhal thaduna leiramdi upai leiti kaasigia koibada koipai pairaga leiri sakta madudi
miyoiba amana yengmada he kigadabagi mawongni tawribado masado maikho oi manil loi mamai mamit adudi maikho manil oirabasu hingsaba amagi mawongni palibado maya adun isau sawi mamit aduna isang sangna phati ashuna pairamlaga panthadana aduma kankal sekhok aduda napkhri tuga tomalgi mama masan hebliba phamung amadi kankal sekhok ado throk throk nom haiba horaklami hanjin hairak labada khomlen ton taluraba lairang ado mikap tapna thogli mamit adu oirom moirum mayek sengbo sekdaboy noi dun hogolakpada uri kankal sekhok asi throk nom hairibasi kari matawno sire kanano laikhoi kankal seko sibo phiri hairiba he kanano kana leirabano karino asidi taibang mi soidana oiramlaroi khoyom lai oirambani ibungo tomal si amukta hogolo mama na masanom nu hanjana hawdorok labada tomal adusu mikap thorak lami tomal na ima karino nuaina tumtharaba matamasida ibungo hiyengo kankal seko asi throk nomi base kankal seko asi khakte nati phamung asisu lengba ama yauri tomal na kari matawno sidima juar habaga natabrani kadadigi juar habano ibungo laitan thamoi thale basidi karisu tawdi karino laitan thamoi thala basu laiga sanglaba satlo ai khangdre daibungo taseng namakti makhoi ni laitan thamoi thale bado mairi adu pikruk pingna thali thau sagani haibagi mongda mairi adu khara wangna thangalam labadi thawai mere laklibasi pasin masang mangamloi dabani upai leite mama masado kankal manung aduda masado thak nikka khangi tomal na amuke heli mama adudagi kiri basi mahangna tawkhiba fataba thabak mayam ado maduna maram oiraga thawai miril adusu kankal sekho aduda nappa yaba nappi nomba yaba shinomi adu mama masashina kankal asigi mapal thorak trabada upai leitri adumak mahan phamda hankhri barogi pungpham ado hendorak padagi ngasi su tolana tawgi khaliba thabak asi maithiri mahaki sumang matolda ngasaidigi mamit adu isan mama yado nongpok olaga adumak lai khoiramlag lairibani achacha haujik phau mahak hingnun lairiba kayada sing lairibano phai aisu khonaba leploi nungti numit khudingi na khoina mana sa sibu khatnabagi aina singdabani ihan khanbada toma nahakni aina hana khatkedribasi wahai kya se haram laga adumak tolhana dusu tumnabagi damak imung tamna sangkhri matamna housing khibana haujikti ayuki matam mado oirak lami ayu ngantana hawgatli tolena dusu mahakte khangmanati sana zawbagi nupi laklamba sida inganga i makhoi siloina makhago narakli tolena oja masibu ojagi loinabi imaduna tabrani sana zawbana mane bango ngarang numidang asi ishwar mahake khojal thaurangna khangdi yum masida ikhong thongna laklibani lanbu lan khidrabadi pum namak ishade loinamak hanjelai aigi yarka tare I haibado tauri masi pum namak si aina tamziru bana haki mahinani nahangna aigi ishada ayetpa lairambado kodingmak kokpi khibadagi ngasidi ayhak mahok sagum imung ngama panma ngamlagani ibungo nahak bo hojik setkadoribra tolensu haramon no I mahak yojagi loinabi yum masida laklabasida taseng namakti mahak ado mahak na hankrabada mahak yoja mathanna mayumna lehgodabasi nungai tabadi po ibani oja aisu haujikti thaupam namak loirabani na yumda hallagi matang sabada asumak koithok saraki oja adudi ayunganta sida adumak setkragi sana zawna ibungo nahak pongai haktang ni ngai khoda asa thagara sadrabadi na sado yararoi yakhiroi ko sanga ma hauna saminaraga satkhigadabani ko asumna hayuna sana zawbado kaikhelda ayuk aduda mahangna parprak satkhri aduga nga asauba ama laira ami nga adu thongduna makhoi ahum mado hauna saminari saba thakpa loira matung ayuki pung mapal ga tarakpa mata maduda tolendu mayum maike satnabagi thamak khongsan horklami tolensu sikhang khang lepa laitana pothaba naidana adumang mayum yaurabadi hayana lakpana mathangi numit ayuki pung 12 ga tarakpa mata maduda mayumda thunglari
mahakna laklabada Lucia madi mama ampa dasu haraubada pandom lomkri mama ampa gi mafamda mahakna thengnarakpa thabdok singado sithadana loinamak tamni Lucia dasu mapuroibana halaklabada wakhal pik salamado haujikti wakhal sakthui hek yawrakpaga ta siengnamakti Tolen gi masada kariguma saminamadi mayumda sanglakpada phangkhrabani adu mahak wabaga kariga thoina khanjiludi harau nungaiba wari kaya saraba matung Tolenado yamna ware haidina masa sengdolaga du maktumkhri nungthilgi matamasida amaromdana kamdauri tamyathel kholdani ngasi nongni asidi tamyathel kholsi karisu thoyokpa amuk tawrakhiri angau leina hauraba paiti adasu safong lambado safong lakhiri kari tawrabana haiba khangri khulasida mahau sagum pali naina numidangi matamda yarik liba singadasu khulakpina seksinabagi damak haibadagi loinamak seksin thaurang lo mihoi tara tara khongbu oiduna hanugumni yarekhri mara masina paiti angau leina haurabado mathi phongba ngambo oiramdaba suyai adubo amaromda karongi imungdani karong adu mahau sagum mahaki nupi amadi masa aduga wakhal nungaiba khan haraukta yamna laisari khulakpigi mayumda sumangai awaba amata laitabagumna handak nongni asi unwai muksingna lairabada khulakpi adu matam koina awa pulum kaya purakpado thangthakibagum thui thaimai sumahuk sagum khulakpigi mayumda mahaki thau adugi damak sang naina karai mayumda masanupi maliadasu mathanda adumak lei karigumna mata mazaru adusu laktana mahaka punna laiminai yumasigya koibada lairamba lai fattabado karonga khaikhibadagi karimata tawrakhiri aki akhang naidi laranga madasu mayumda hankrabada maliabu hena nungsira ami handak marak malia hoigi mayumda lairubasi mayumda khanglak lakpasida maliabu uningbada langtaknaba khaibada oirami ngaihak leita mahaki mamanaba ahumadu tawraga maliabu lumbadi toinila ami makhoi anido mamangi matamda nungsinabadudagi handak nungsinabasina amuke hena sen nungsinaba khaibado oiraklami asumna khungang asi haraukta yamna awaba amata yauduna lairingai sairak asida nipa ahum khak parprap selai khulakpigi mayum tamna khulakpi amadi thaimai khunja ani ahumga adumak mangola du da fam nungai bori saduna lairingai sairak sidani nipa ahum maduna khulakpi ai khoina laksari basi pawa matamgi haidana laksabani makhoi ahumgi mai thongado akiba pakhatpa angakpatana thalli khulakpi dusu chingnaba amagal loinana hayu tasi kari pauno nakhoina tamninglibo nipa ahum adugi manung amana khulakpi matam kharagi mamangda khulasigi pukok oiramba makhoi ahum ado mamangi matamda mi fata lanmaina leiramba umangaduda sina fangle haidana pawama lai khulasigi miyoyani khak umangaduda matam koire sattaba haidana ngasi koirui hai makhoi hawjik mayam changna lakna hauri wan thabagi makhoi gi masada ihing na hing kaya siloina rai makhoi ne wan tharam daida ashukna khairami pukok ahum ado umangaduda asiba ksang oina mase segaidun taatun le hauri haidana ai khoida hai pawo sitabada tiliriba makhoi miyamado tu sungkiba khangaudi amok toiba loikhri masa singadusu thak niklammi makhoi singadusu panthadri pawo du tabaga khulakpigi thonga alom tam parap loina mak tholai pukok oiramba makhoi ahungi mayum dasu pawo du tamlavada loina mak khangkhri haujikti makhoi miyamado umangadu tam lakpa honari khunja miyamni honraga laklibado matama sidani tamyathel khulasilana kwaklangja ka yamasu nomadulatiada lang khongduna koipai pairi maikai mari sungdai ni palasi nongpuba laisel singna haujikti mungkoi silakli mayamadusu madugi wakhalga oidi amuk toiba loiri khunja miyamado tungmang inaduna lambi aduda lakli makhoi miyamado umangadu yawraklabada umangadu asiba ksang lairiba mafamadu tamna sanga ami asiba ksang ubada imung munungi miyoi singadudi laubo khongbo wantha kapi makhoi supan thadri asiba ksang singadu puraga khul tamna lakpa khorami khul yawraklabada makhoi tawgadaba mathau singado tawkhri khulakpi adusu ngasi thokliba thawdok asini maramda
ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯁꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯎꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯅꯔꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯪꯗꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯞꯊꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯗꯁꯨ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯨം ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤꯡꯁꯟꯅ ꯂꯥꯔꯉꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯔꯩꯇꯥꯎ ꯀꯣꯛ ꯆꯪꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤꯀꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯁꯤꯡꯁꯟꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤ ꯁꯤꯡꯁꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯔꯉꯝꯁꯤ ꯄꯪꯗꯤ ꯄꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯛꯅꯒ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤꯅꯒ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯀꯣ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯔ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯀꯣ ꯁꯤꯡꯁꯟꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯉꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯇꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯧꯗꯣ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯐꯦꯡꯒꯗꯕ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯗꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5 ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯂꯦꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯦꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ
wa kaya khanajari khullasigi puko khra hapnabagi damak makhoi ani adasu kana honajarami adubu serak asida karamna puko haplugani numit kharani matung thawasi pangasi haidina warep narami ngasidi khulakpin haikibadagi kolgi palinaina lekpa satkadaba mio singadusu nganta na sangan saraga adumak mamsin khibaga lairak khulakta koise satuna adumak sangba khawkhri makhutasu mamsilaglam matam hoibana mainam mamampai athaba mafimrol session lairak khulaga sida ahinga simallen be yanabagi mawongdani makhoina tawnaribado singyagi lamgo oibani nungsisu marang kaina sitpana mamu mamsin khrabadi masada aying makhaibado oiribani thaimaisu mayumda halage haidina khulakpigi mafamda haijirami khulakpisu halaningda adumak mayumda hannabagi damak ayaba adu pirakli thaimai miyoi kharamaga loinana mayum tamna thila ami adu mahakna mayumda lakpada masanupi maliya adudi lairamdri masabu koi kawi thong adusu sabak phaga adumak hangdoaga lairami yena khalukha maning maya adu thiba yaba thirabasu siengmuk laurakti masa lai haibagi khonjel karimada fauba khumlakhiri thaimi adu masa adu thakthangni i pakhatpana muktoiba loikhri mahak puthilakpa miyoi singadusu thongal yaurabada loina makhankrabani upai leiti mahaksu mazarugi mayumda hangbala ami mazarugi mayum yoroklabada mangolda mazaruga maliyagadu phamaga leirami mama laklabada maliyadasu haraujaba manipuri aduga amuksu sauningi maliyana ima karigino yumda ithanna lehoyi haibado kauriba karigino mamangi matamdasu nasa aiha khuthiba kaya nangkhraba natro adu karimata khangdiba karigino khulakpina phana hairabasu ngantana lakpiyoima ai thanna leiba nungaiti ita sige mayumda ai la aga leiramlibasini masiba nungaibro yumnaga yumlo naraga leibri phai hinkholnaga sauna leibani ima nang wakhal tamandeko thaimeina hibema aishu phana kana di haibani adubu khullasigi oiriba thaudoksida khulakpina sikhang khangna yadribani masi phauba numit mari ni mangani di makhoi gi mayumda lekse haidina hairibani ni bema lao ima shulak labanina yumda salasi ngai khoni ibima majaru nangbo yum masida nathanda laibro ima babadi kadai sakhiba naki nabung adudi majaru na ine ibunga laiminayi imagi mapamda anab ama laibagi sakhiba ibunga aiga adumak laiminabani ho phare seksine layuko mamu mamsin khrabadi yum madom thong sene lo silaga layu nabung adusu mapa thokna ba khayu hausiku mahaku laikhibro kai laikhiba majaru na imungda lairangmani ini hausi khakta mapal phamambani adudagi adumak sangkhri phare adudi nataga aigasu hallage ko asumna hairamlaga makhoi ani adusu parap mayum tamdala ami aduga amuk mayum yorpasida mayumgi thong adu mapalomdagi lonsilaga lairami thaimi adudi inganga thong asibu ai ngasai lonsilambrani aidi isanupi lairamdabaduda hobe thong asi hanglaga adumak thamlambanida pona palaga lairamlibasina kamai tawribano maliyana ima yaresi nangna ngasai tawromba oigani kawduna tawbu oiniba lao sangasi lao aidi chakto itagai khoyani ngasai ngantana adumak thongaga thamkhrabani sak chathoga adumak potharasima asi haiduna mama masado imung tamna sangkhri mama masana tawribado kanagumba amana makhoigi inkolgi ensang napi maraktagi lotna lummagi yengi adu misak ase kanano khaibadi maliyagi mama masado khangkhiba natti thonglolam libadusu mama na lolaga kawbu oiramani haidna adumak leirami